Mes chers enfants, j'ai lu avec un effroi mêlé de tendresse les mots d'Ève et de Pandora. Filles de ces deux femmes qui ont endossé, malgré elles, la responsabilité du malheur qui nous est fait, je veux vous dire, dans ce court écrit, qu'il est possible d'échapper au destin promis. Je fus poète à Lesbos, pays de la poésie. J'écrivis à Phaon, un de mes amants. Malveillante pour moi, la nature m'a refusé la beauté, mais par le génie, je compense l'absence de ma beauté. Je suis petite, mais j'ai un nom qui peut remplir la terre. Je porte donc la taille de mon nom. J'ai aimé aimer. Il me semblait que l'amour pouvait venir à bout des archaïsmes qui règlent les rapports humains. Mes enfants, il ne s'agit pas de cet amour qui dure toujours, promis à une éternité illusoire, déchiré par la déception, mais bien celui de l'éphémère, celui qui donne du temps à la mort. J'ai vécu cet amour-là avec des femmes, mes semblables, accueillantes pour moi, comme je l'ai été pour elles, sans absolu. J'ai trouvé ce qu'un homme ne pouvait donner, le désir sans calcul, le plaisir sans aboutissement, les effluves sans crispation. Enlacer mes sœurs pour les convier aux danses du corps, au rythme du cœur, au mélange échevelé, là au bord d'une mer bleue qui nous invitait au flux et au reflux, sans que rien ne finisse avant que nos corps fatigués nous invitent au repos. J'ai eu cette chance, mes enfants, de me consacrer totalement à la poésie, à la danse, à la musique et aux amours qui les ont inspirés. Je n'avais aucune tâche domestique à ma charge, je n'ai pas une Marie. J'ai eu tout le loisir de lire, de m'instruire, de trouver du plaisir dans les choses de l'esprit. J'ai appris à travers les arts à exprimer ma sensualité sans qu'on y voie une quelconque provocation à l'égard d'une virilité toujours prompte à se verticaliser. Mes concitoyens, s'ils émettaient quelque réprobation, trouvaient une compensation dans mes vers et mes chants. Certes, ils craignaient que mes mots sur le mariage découragent leurs filles, mais je fus vite considérée comme une exception. J'ai toutefois contrarié la croyance des mâles qui prétendaient que le désir venait de l'homme pour descendre sur les femmes, ne pouvant admettre un désir autonome chez la femme. Je leur ai démontré le contraire. Je ne suis pas, comme vous pourriez le croire, une militante comme vous le dites aujourd'hui, mais simplement une femme qui voulut être libre de son corps, libre dans l'expression de ses sens, libre dans ses affinités érotiques. Femme, ah, puisses-tu dormir sur les seins d'une tendre amie. À chaque fois, l'amour m'a transformée. Mes poésies prenaient corps à chaque caresse. Je cueillais mes vers à ta bouche et trouvais les rimes là où la peau est soyeuse. L'amour n'attend rien que de lui-même, n'espère rien que l'instant lui-même. Débarrassé de la possession de l'un par l'autre, l'amour n'est qu'un jeu poétique, où les silences rythment la portée des notes des cœurs, où les liqueurs exhalent nos abandons sans crainte. Je me suis offerte, elles se sont offertes pour un temps où nous sommes plus qu'humaines. Mes enfants, ces amours sont possibles. Ils ne sont pas soumis au rapport de force, au poids érectile, au rituel du propriétaire. Que vois-je dans cet être aimé? Une femme? Non, mes enfants, j'y vois le soleil radieux de l'amour, j'y vois un sujet de bonheur, j'y vois une liberté qui ne cherche pas de fin. Ah, puisse cette nuit me durer autant que de nuits entières. Mais les nuits finissent, de tout temps elles finissent. L'amour ne finit pas avec les nuits. Mon corps porte à jamais les caresses qu'il a reçues. Mon cœur est empli de la tendresse des mots qu'il a reçus. Ma bouche est humide des baisers donnés. Sois heureuse en partant et de moi souviens-toi. Tu sais comme je tenais à toi. Je sais que la séparation est un abîme. Je sais que l'amour se mesure à la cruauté de l'absence. Les liens sont tendus, vivaces. Ton corps, mon amante, fait écho au mien là où tu es. Je suis seule, femme et seule. Seuls mes cris disent ma présence. Je déplie alors ce qui était plié. Je délie ce qui était noué et compose pour l'amour que j'ai donné. Sinon, je veux du moins te rappeler ce que toi tu as oublié. Ces heures belles, ces heures chères passées entre nous. Mes enfants, vous vous êtes éloignés des amours que j'ai mis en vers, pris dans les filets rusés de l'espèce vous invitant à la reproduction. Hommes, vous remplissez les femmes. Pris par les conformités de la performance, hommes, vous envahissez les femmes. Je voudrais tant être de votre monde mâle pour vous enseigner l'art d'aimer et d'être aimé. Ne cherchez plus à toute fin une satisfaction qui se mesurera à la fin des ébats,
comme une triviale enquête, mais laissez vos mains comprendre ce corps pour qu'il ne devienne pas un pays étranger à conquérir, et laissez les instants décider. Chers hommes, vous trouverez en vous cette belle tendresse que vous nommez faiblesse, qui fêtera votre abandon à l'être aimé. Le temps appartient dès lors au corps. C'est lui qui règle les arrangements du plaisir. C'est lui qui tend les reins vers la caresse. C'est lui qui étale le toujours pour faire durer l'instant. Hommes, laissez-vous aller à aimer les femmes comme elles vous aiment. Tu es venu, tu as bien fait, comme j'avais envie de toi, et tu as fait flamber mon cœur qui se consumait de désir. Sois béni plusieurs fois et autant de fois qu'il y eut de jours pour nous séparer. Libérons l'amour de ses conformités héritées, que nos cœurs jubilent avec celles ou ceux qui sauront nous aimer. Nous n'emporterons rien d'autre avec nous que les sentiments que nous laisserons aux cœurs aimants. Quand les mains se joignent, quand les bouches se rejoignent, quand les corps s'étreignent, c'est pour l'éternité. Mes chers enfants, n'installez pas la mort dans vos amours mécaniques, dans vos va-et-vient éjaculatoires, dans vos tendresses routinières. L'amour, c'est la vie en grand, le seul pied de nez à la mort. Mourirait mal, les dieux en ont jugé ainsi, sinon ils mourraient. Mes très chers enfants, je vous aime, aimant, votre Sappho.